Eve lameus lavaret alies, ezeo an difor etre Breiz a Bretagne, neoket nemet un difor etre Galek a Brezhoneg, yez ar mouvement breton pe yez an emzao, an difor pennan, zo ur meizat eus mabden, an difor etre bout, broadelour brezhon République Europat kevreadelour an dazont, pe bout provincelour breton République kreizelour ar France a vraiment. Pe laissé dibab etre ur meizat kevreadelour pe ur meizat jacobinelour. Azo ivez dreistol, dibab etre ur meizat engounelour pe ur meizat frankizelour. Rak a République France bet ganet neitek bet kanvet gant an tolstad bourrizel a enep d'ar galout brientinel, zo dagent a pen un tolstad frankizelour diazezet da heul prederorion an neitek vet kanvet bet gret anezo ar resklerigenet, o deus diazezet lezenou nevez an vet les droits de l'homme, gant un h bras, gwirioù mabden. Gwirioù mabden holvedel, a zegasas ur meizat nevez, eus mabden a zo ur meizat o tifen ar menoz, un deus mabden gwirioù naturel, adal e c'hanedigez war an douar, ouspenn ar gwirioù, a zo bet savet e nistor stad ar bobl, evel eritour ur c'hevala istorel, e lese sevenadurel, ar merzel, yezel, douar an yezel, poblel dre vras, hag abaoe an tolstad greantel, divar ar galout ar merzel, bourrizel frankizelour, o deus anvet o unan an dispargal disakr, ar République jacobine a enep ar galout nevet o laza o roue, o deus divizet jacobinet ar France, e c'hele mabden, bout unan o veza deus forzpeller war an douar. Evel se o deus kroget da zistruja broioù ar France, o c'hober departamentou anezo, a ken dalc'het da c'houde gant Napoléon dre Europa en Efez ha da c'houde en Afrika hag en Indez sina. Pep den war an douar, a ranke kaout diou an vro, e c'heni hag ar France, hag e c'hendadou, a ranke dont da veza galaouet. Se zo bet disor ar frankizelouriez, bet ganet 300 zo. Gant meizat ar progrès an enra o kat, dior adur ar bet greantel, o kroui muian ar c'halout archantel ar merzel, d'ar vourrizelez, o piaoua greantioù neuze o rei dezi an tu da gemer ar galout politikel. A gourlakaat tamm ur meizat ar merzel hag hini enel eus mabden, o tont da veza deus forzpeller. Evit ma c'hellfe labourat a beza korvoet forzpeller. War ar machat al labour. E maez, pep sevenadur a c'hellfe beza e hini. Mabden a zeu da veza difetis, dizalc'h deus ur bobl. Ep 300. Evel loen rag istor, pe o gwir ezeo an istor, a ra diwar al loen, un den e 300 ur bobl. Ne ket mui pechen ur bobl,
ur zevenadur, mabden zo pechen warnan e unan. Ne ket mui loen politikel evel a lavare Aristoteles. Mabden frankizelour abaoe an dispar jacobin, a zo da veza nemet un inien, e deus da pal ne buez, gounit ar muioc'h possible a rant. Mabden zo ken mardeo nemet micherour, a ya da veza ur machadour. Ur machadour va machat al labour o verza e nerzh labour. Neuze da gent a-holl, ne ket mui mabden eus ur bobl, un inien eo. Diop a distag eus pep tra. Setu penaos o bet ganet, ar gevrat kevredi gezel, o kont zivarben ini enou, a ziviz en em voda, evit em warezi. Da heul, poblou a broadou, no deus ket mui tamm a tamm sterebet en o buez, hag e c'hellant bezañ distrujet. Brak evit frankizelouriez, neo ur bobl nemet samadur, ini enou. Hogen ne valeket evel-se ar vuez. Ar vuez e c'hosmos en olved, zo etre dalc'het. Dre al liammou, e tiouan urzh ur vuez nevez, o tifluka. Ur bobl zo evel ur c'hoad meur. En ur c'hoad meur e tiouan buez, na gaverket, etre pep gwezenn distag an aidioù ben. Neuze mabden, o veza emren a distag deus pep tra, a ya da em seveni e unan pen. Hag a real e a mezeien, no deus ket mui, talvoud ebet, nemet, talvoud ur vachadourez. Mahel ten a korvo diouto. Evel traoù machadourez. Neuze eo troc'het diouz e re, n'en deus ket mui dar empredou trivliadel, denel ganto, hogen nemet dar empredou pouelel, gorel dedenet. Panem anavezont, ha pa ninket kevezourion.